saya ingin bertanya dua perkara bab solat. Sebab saya ditegur oleh seorang teman mengenai solat saya. Yang pertama, sewaktu turun sujud. Saya turun mengikut lutut dahulu, diikuti tangan. Tetapi teman saya kata seharusnya tangan dahulu, diikuti lutut, atas sebab hadis yang menyatakan dilarang turun sujud seperti unta. Yang kedua, ketika sujud saya merenggangkan kaki saya, tapi katanya kaki atau tumit mesti dirapatkan. Saya harap Ustaz dapat jelaskan perkara ini kepada saya. Terima kasih. Ada dua soalan di sini. Soalan yang pertama menanyakan, apabila kita turun melakukan sujud, adakah kita turun dengan kita dahulukan lutut kita dahulu, ataupun kita dahulukan tangan kita dahulu? Maka saya mengatakan di sini jumhurul ulama dalam mazhab al-Imam Syafi'i, begitu juga dalam mazhab Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal, mereka mengatakan disunatkan apabila kita turun melakukan sujud, maka kita turun dengan lutut dahulu, baru yang ini kita meletakkan tangan kita. Ini berdasarkan sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud daripada Wa'il bin Hujr, bahwasanya Nabi SAW dia mengatakan berkenaan dengan sujud Nabi SAW, dia mengatakan idza sajada, yakni Nabi SAW apabila dia melakukan sujud, wada'a rukbatai qabla yadai, dia meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Jadi berdasarkan dengan hadis ini daripada Wa'il bin Hujr, maka kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i secara khusus, seperti mana yang disebutkan oleh al-Imam Nawawi dalam kitab Majmu', dan begitu juga dengan imam-imam yang lain, seperti yang ini disebutkan juga dalam kitab Al-Mughni Ibn Qudamah, bahwasanya disunatkan yakni kita meletakkan lutut kita dahulu sebelum yakni kita meletakkan tangan kita dahulu. Yang mana Nabi SAW menyuruhkan kepada kita untuk meletak tangan dahulu sebelum lutut. Yang mana Nabi mengatakan jangan kamu melakukan sujud seperti yakni duduknya unta. Maka hadis ini ulama-ulama kita ada membicarakan yakni tentang sanadnya dan tentang maknanya. Daripada ulama yang membicarakan tentang hadis ini dan mengatakan hadis ini ada waham. Maksudnya kalau kita bandingkan hadis yang kedua ini dengan hadis yang pertama ini dia lebih kuat dalam segi dalalah. Yang mana jumhurul ulama seperti mana saya mengatakan yakni berpegang kepadanya, dan mereka mengatakan hadis yang kedua ini ada kelemahan yakni di dalamnya. Dan daripada mereka yang banyak membicarakan tentang hadis yang kedua dan kelemahannya adalah Ibn Qayyim sendiri. Beliau membicarakan yakni tentang perkara ini, dan begitu juga dengan ulama-ulama kita yakni di dalam mazhab. Jadi perkara seperti ini jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita apabila kita melakukan solat dan kita melihat misalan ada hadis yang bercanggah misalan dengan apa yang dilakukan oleh sebahagian yakni orang Islam, kita daripada perkara yang paling penting untuk kita lakukan adalah janganlah kita terus yakni menuduh yakni orang ini melakukan kesalahan. Kita misalan ini kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kita di Singapura ini kebanyakan daripada orang Islam ikut kepada mazhab al-Imam Syafi'i. Masalahnya kalau satu orang ini dia datang dan dia terus kritik ini mazhab al-Imam Syafi'i, seolah-olah apa yang kita melakukan dalam solat mengikut mazhab ini adalah perkara yang ada kesalahan di dalamnya, disebabkan orang ini misalan dia ada terbaca hadis yang lain. Mungkin pada dirinya ia bercanggah yakni dengan apa yang dikatakan oleh mazhab. Jadi dia pun membuat khulasah. Dia pun mengatakan apa yang dilakukan oleh fulan bin fulan dan apa yang dilakukan oleh masyarakat fulan bin fulan ini adalah daripada perkara yang salah. Maka perkara seperti ini kita mengatakan adalah musibah. Dia adalah daripada perkara yang akan mengelirukan yang di masyarakat. Mengelirukan masyarakat. Jadi hatta kalau kita membawa hadis yang misalan, kalau sekiranya ini hadis ini maknanya bercanggah dengan apa yang diamalkan oleh ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, maka kita harus lihat ini perkara ini. Apa bahasnya ini tentang hadis tersebut?
dan apa yang dikatakan oleh ulama-ulama kita tentang hadis tersebut. Sebelum ini kita menyalahkan orang lain apabila orang lain yang ini melakukan perkara yang berbeza dengan apa yang kita melakukan. Ini adalah daripada perkara yang penting ini untuk kita meraihkan sebagai adab, untuk kita lihat perbezaan yang ulama dalam beberapa masalah. Jadi lagi sekali saya ingin menekankan yang paling selamat adalah kita berpegang kepada mazhab. Jadi kita yang ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i, yang ini kita berpegang yang ini kepada mazhab al-Imam Syafi'i, insya-Allah selamat dunia akhirat. Kita bila mengatakan yang ini kita berpegang yang ini kepada mazhab, kita bukan maksudnya kita berpegang kepada pendapat satu orang. Kita berpegang kepada pendapat beribu-ribu ulama. Cuba bayangkan. Jadi mana lebih selamat ini kita berpegang ini kepada pendapat yang ditahqiqkan oleh ulama-ulama yang besar. Bukan ini ulama-ulama biasa, ini ulama mujtahid. Yang mana pada zaman sekarang tidak wujud ini ulama yang seperti itu. Disebutkan oleh ulama-ulama dan ditahqiqkan dan ditarjihkan oleh ulama-ulama yang besar. Ini lebih selamat daripada yang ini kita mendengar ini perkataan sefulan bin fulan yang mungkin hidup pada zaman ini, yang membaca yang ini kitab-kitab hadis yang mungkin yang ini tidak menghafal yang ini hadis-hadis dan memberikan yang ini kesimpulan dalam beberapa masalah dan sebagainya. Kita mengatakan ini semua adalah daripada perkara yang boleh yang ini membawa yang ini kepada yang ini masalah. Jadi itu sebab ini kita sentiasa menekankan bagi orang awam untuk yang ini kita sentiasa yang ini balik kepada apa yang disebutkan oleh ulama-ulama kita dalam pendapat yang mu'tamad ini dalam mazhab. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah ketika sujud saya merenggangkan kaki saya, tapi katanya kaki atau tumit mesti dirapatkan. Apabila kita melakukan sujud yang sunnah adalah kita merenggangkan kaki. Tamam, seperti mana Al-Imam Nawawi yang ini mengatakan. Yang ini pendapat Al-Imam Nawawi, kebanyakan daripada pendapat Al-Imam Nawawi dalam mazhab adalah mu'tamad. Jadi Imam Nawawi dia mentarjihkan yang ini pendapat yang ini dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Maka yang ini beliau mengatakan disunatkan yang ini kita merenggangkan kaki kita apabila kita melakukan sujud. Jadi bila kita melakukan sujud, renggangnya kaki kita adalah jauhnya seperti asyibr. Jadi bukan yang ini terlalu jauh dan bukan terlalu dekat, tetapi dia renggangnya adalah kadar shibr. Apa ini shibr? Shibr ini dia daripada ujung jari kita ni sampai kita punya lengan di sini. Jadi kedua kaki kita ini dia punya jaraknya adalah shibr. Ini adalah sunnah. Ini yang kita mengatakan di dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Ini adalah pendapat yang berdasarkan yang ini dengan riwayat yang ada. Taib. Maka ini pun dia mengatakan orang ini mengatakan dia telah melakukan satu kesalahan. Ini bagaimana yang melakukan kesalahan? Bagaimana ini kita melakukan kesalahan ini? Ini disebutkan oleh ulama-ulama kita ini di dalam mazhab. Jadi kita mengatakan kepadanya kalau sekiranya seseorang ini nak menuduh ini kita melakukan kesalahan, yang ini bawa dalil yang mengatakan ini awak salah. Dan kita pun ada kita punya dalil sendiri. Dan bagaimana ini, adakah masalah ini masalah khilaf dalam usul ke ataupun masalah khilaf dalam furu' dan sebagainya. Sebab ulama kita ini mereka berbeza pendapat. Jadi bagaimana yang ini kita menghadapi yang ini perbezaan seperti ini, dan bagaimana kita mengamalkan agama kita apabila berlaku perbezaan dan sebagainya. Maka ini semua yang ini ada adab-adabnya dan ada syarat-syaratnya. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah insya-Allah.